Að þessu sinni var viðfangsefni hugmyndadaga að koma hugmyndir að því hvernig við getum mótað umhverfi háskólans í Reykjavík þannig að þau styddu við sjálfbæra lífshætti og mótuðu lífsgildi bæði nemenda og starfsmanna skólans til framtíðar þannig að við gætum verið umhverfisvænni og hagað lífin okkur á sjálfbærari hátt. Við ætlum að gera rannsóknastofu fyrir mismunandi típur af sjálfbæri orku. Við gætum verið með sjávarfallsvirkjanir, ljósavirkjanir, vindturbínur, alls konar. Prófatafnir, að þá er alltaf erfitt að fá hérna, pláss í húsinu til þess að læra. Okkur þetta í hug að nota kortin okkar, skólakortin, nefndakortin, til þess að skrá okkur á borð og þá er þetta að fara í app, fylgjast með hvaða svæði eða hvaða borð er laus. Það væri líka að sjá hvort að á þessu svæði væri einhver sem var að læra fyrir til þess velverkfræði. Og þá getur þeir kannski haldið hópinn. Við erum að leysa umferðavanda og íbúðavanda, til dæmis fólk sem að kemur utan landi. Það getur búið nálægt skólanum, þarf ekki að eiga bíl. Við erum að hugsa að bæta við neðanjarðar bílastæði og hérna, svo hjólageymslu sem er eins og ekki hérna í Japan. Þar sem að þeir setja inn hjólin og flokka þau, þannig að þú veist, fara inn í svona þéttpakkað rými. Frá skalanum mjög hagstætt og hérna, mjög frumlegt, þá var þetta svona besti valkosturinn. Hver fekk 3 punkta til að kjósa hugmynd? Sú hugmynd sem var með flest stig, við notuðum hana. Við byggðum sem sagt líkan í hennar Minecraft og þetta er hreyfanlegt, mikið að litum og þetta ykkur mikla athygla sem þetta er í hérna sem sagt lýst upp með skjávarpa þetta einföldu lausn og það er þess að við erum að gera henni verkfræði finna einfaldari lausnir við vandamálum. Byrjum að vinna í módulin okkar og fórum svo í pósturina og þetta tók svolítið á að byggja módul en þetta tókst á endanum og við erum mjög stoltar af þessu öllu. Þetta eru nemendur í verkfræði, tæknifræði og íþróttafræði og á þessari haustönn, þar sem eru engi frítar, við brjótum hann upp og gerum eitthvað skemmtilegt saman. Já, þetta var rosalega gaman. Gaman að, þú veist, leifa bara hugmyndafluguna alveg að ráða og það var ekki, vorum ekki takmörkuði neitt, við áttum ekki að hugsa um peninga en eitt svo leiðis. Við bara gerum það sem okkur dætti í hug og svona fylgdum því áfram og gaman að prófa það. Við lögum mikið í þetta og sögðum frá byrjun að við vildum ná árangri og vinna og já, svona vinna með svona stóra hugmyndir.